Шәыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп ажәабжьқәа. Иацы Аԥсны имҩаԥысыз апарламент ахь алхрақәа реихшьаалақәа ртәы далацәажәеит алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа. Ишыжәдыруа еиԥш, иаха иаҳуит аҭыԥқәа рҟынтәи ашәҟәқәа зегьы, 22 округ аҟынтәи русумҭақәа рзегьы ишахәҭоу еиԥш абрахь иаарышьҭит ашәҟәқәа, апротоколқәа, ишахәҭоу абиуллетеньқәа зегьы-зегьы русқәа ҟаҵаны, мазеины иаҳуит ҵхабжьон. Даара, даара акраамҭа абра ҳазыԥшын, избанзар иҟан харантә иаазгақәоз, убарҭ раагашьа маҷӡак аамҭа иагеит, убри аҟынтәи ԥыҭк ҳанхеит абра. Иахьа ашьжьымҭан сааҭ 12 рзы, ашьжьымҭан акәӡам, сааҭ 12 рзы ҳаман еизара ЦИК алхцәа ртәы. Убри еизара аҟынтәи игәаҳҭон иаҳуз ашәҟәқәа, иаазма ажалабқәа, ажалабқәа иахьааз игәаҳҭон, иахьаамыз иҳадаҳкылон, рус бызшәала уҳәозар, предварительные итоги. Предварительный иаанаго убриоуп, макьана ҳадаҳкылеит ҳәа уҳәартә иҟаӡам. Бжьымшы ҳамоуп аамҭа, бжьымшы аҩныҵҟала ҳадаҳкылароуп иаахыҵәҵәаны, аиааира згаз рыхьӡқәа ҳәаны иҳадаҳкылароуп уҩыза иахьӡу апротокол. Иахьала даара аӡбара иаҳауз аусқәа иаҟаз уи ауп, абри аҭыԥқәа рҟынтәи иахьааз агәынамхара, агәынамӡарақәа иаҟаз, убарҭ иазгәаҳҭон, ҳхылаԥшуан, даара акраамҭа аус иадаҳулеит, даара акраамҭа, значит, игәаҳҭон убри, значит, иааргаз ашәҟәқәа, абри иааргаз ажалабқәа, нас, ажалабақәа ианеиз, акраамҭа ҳадгылон, акраамҭа ҳазхәыцуан, аха убарҭ рҟынтәигьы иҳадаҳкылеит аԥҵа ишахәҭоу, иаҟаҵатәу, инагӡатәу. Уи иҳадаҳкылазгьы, уи алагьы иаахыҵәҵәаны зегьы-зегьы ҳалгеит ҳакәымкәан, изгәамԥхо дарбанзаалакгьы, иарбанганзаалакгьы азин имоуп асуд ахь нашьҭра ишәҟәқәа, дарбанзаалакгьы. Избанзар, абри ЦИК ирҳәо мацара иҟоуп, уаҳа акы ыҟам ҳәа ус иҳәаӡом, азакәан ижәдыруеит, убри аҟынтәи дарбанзаалакгьы изгәамԥхаз ҳрешение, значит, азин имоуп асуд ахь нашьҭра ашәҟәқәа арзаҳалқәа. Ус иара 22 алхырҭатә ҭыԥқәа рҿы алхрақәа мҩаԥысуан, зехьынџьара ишьақәгылама? Зехьынџьара алхрақәа шьақәгылеит ҳәа уԥхьаӡартә иҟоуп. Иҟоуп аспорный моментқәа зырҳәо, абри иахьа еимаркуа. Убарҭ еимаркқәа аҭыԥқәа иахьааз ԥшь-ҭыԥк акәын, ԥшь-округ рҿы акәын. Х-округ рҿы иҳадаҳкылеит, значит, спорқәа азгәамҭаӡакәан, аха уи иаанагаӡом, значит, асуд ахь иргар ҟалаӡом ҳәа, асуд ахь инаргаргьы ауеит. Аокруг аҟны иҳашьҭит асуд ахь, избанзар убра хәыҷык еиҳа ицәгьан аус, еиҳа аилыргара цәгьан, еиҳа асиақәа иааз ирацәан, убри аҟынтәи ажалабқәа иааз, убри аҟынтәи урҭ асуд ахь ишьҭуп ҳәа уи ус ишьақәҳаргылеит. Уи иарбан округу? 34-тәи округ. Алхратә комиссиа хадаҟны иҟарҵаз аихшьаалақәа рыла Жәлар Реизара апарламент ахь иалхуп 21-ҩык. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа иажәақәа рыла, ари заанаҵтәи аихшьаалақәа роуп, урҭ шьақәырӷәӷәахоит бжьымш рышьҭахь. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа Жәлар Реизара апарламент ахь алхрақәа анымҩаԥыргоз аҽны аҭагылазаашьа иахылаԥшуан. 651-ҩык азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәеи 204-ҩык арезервтә гәыԥқәа русзуҩцәеи алхырҭа ҭыԥқәа зегьы рҟны аус руан. Аԥсны араионқәа зегьы рҟны алхырҭа ҭыԥқәа рзааигәара ахылаԥшра мҩаԥызгоз амилициа аусзуҩцәа хыԥхьаӡара еизырҳан. Араионтәи ақалақьтәи аҷаԥшьаратә ҟәшақәа рахь азин еилагарақәа ртәы зҳәо аӡәгьы дадымҵаалаӡеит. Иахьа адунеи зегьы аҟны иазгәарҭоит атеатр жәларбжьаратәи амш. Ари арыцхә азгәаҭара раԥхьаӡа акәын аиӡбан 1961 шықәсазы Жәларбжьаратәи атеатр аинститут аделегатцәа ажәбатәи рконгресс аан. Атеатр амш ари актиорцәа рҟазаратә ныҳәа мацара акәӡам. Ари амш азгәарҭоит атеатртә режиссиорцәа, ақәыргылаҩцәа, алашара абжьы еиҿызкаауа, ажәакала, атеатр ган рацәала знапы алаку зегьы. Аԥсуа ҳәынҭқарратә театри аурыс драматә театри рзы иҳаҩсыз ашықәсқәа даара иуадаҩыз аамҭақәан, аха араҟа аус зуан ма зегьы рҟазарахь ирымоу абзиабара иабзоураны, иахьа уажәраанӡагьы еиқәырханы иааргеит арҭ атеатрқәа рхәышҭаарақәа. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны аҩ-театрк еиҭашьақәыргылан. Шықәсы рацәала араҟа аус зуа актиорцәа гәахәара дула иазгәарҭоит арҭ атеатрқәа уажәы аиҭаҿиара амҩа ишану. Уажәшьҭа рҟазара ахәаԥшцәа рызнагаразы аҭагылазаашьа шыманшәало, еиҭарҿыцу асценеи актиорцәа рҽызахьазыҟарҵо ауадақәеи ҳаамҭа иашьашәало техникала ишеибыҭоу. Ари, хымԥада, актиорцәа рыдагьы ахәаԥшцәагьы ргәалаҟазаара шьҭнахуеит. Аиеи, ишԥаманшәаламха, ахьҭа ҳакӡом уаанӡа еиԥш, аӡынра иԥхоуп, аԥхынра иурхьшәашәар ҟалоит, иаҳа акомфорт ҭагылазаашьа ыҟоуп. Аиеи, иаҳа иманшәалахеит. Насгьы алашароума, амузыкоума, ҳәара аҭахума, уаанӡа иҳамаз алшарақәа раасҭа ҳамоуп, аха даҽа ганкахьала, ари уажә иҿыцны иҳауз акоуп, макьана ахархәашьа аҵара ҳаҿуп. Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культура аҭынхахьчареи рминистр атеатртә ҟазара аусзуҩцәа ирыдылныҳәалеит атеатр адунеи зегьтәи амш. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп: атеатр ҳдоуҳатә ԥсҭазаара арбеиоит, иҳаланааӡоит аестетикатә гьама. Шәара ақәцарак рыла шәырзыҟоуп аԥсуа сцена атрадициақәа. Иалажәгалоит аклассика ҳаамҭазтәи азнеишьа. Иҭабуп шәбаҩхатәреи, шәҟазареи, шәџьабааи рзы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аҳәынҭқарра ацхыраара иаҳәо дарбанызаалак аҳәынҭқарратә усбарҭақәа жәпакы дырхысроуп. Уи, хымԥада, ауадаҩрақәа ацуп. Ауааи аҳәынҭқарреи русеицура арманшәаларазы сынтәатәи ашықәс иалагӡаны аусура хацнаркуеит аҳәынҭқарратәи амуниципалтәи усҟәқәа рмаҵзура ҿыц. Амаҵзура аусура иалагоит Аҟәа ақалақь аҟны анаҩс Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи зегьы рҟны. Аԥсны аекономика аминистрра азинтә ҟәша аиҳабы Саид Гәлариа ҳкорреспондент илзеиҭеиҳәеит амаҵзура напынҵақәас инанагӡо атәы. Центр МФЦ, он создан для того, чтобы снизить бюрократическую и административную нагрузку на граждан. Сегодня нередки случаи, когда к заявителю приходится обращаться в государственные органы для предоставления той или иной государственной услуги, ему приходится обойти несколько государственных органов, чтобы получить ту или иную государственную услугу. А центр МФЦ будет как раз способствовать тому, чтобы заявитель обращался в этот центр дважды. Первый раз он будет обращаться тогда, когда ему нужно будет принести, сдать необходимый перечень документов для предоставления той или иной государственной услуги. И второй раз он уже получит конечную государственную услугу, придя за результатами своего обращения. Мы постараемся выйти к тому, чтобы примерно 80% оказываемых государственных услуг могли предоставляться именно этим центром. Гражданину не нужно будет обращаться в несколько государственных органов, ему нужно будет просто прийти в этот центр. Сегодня это будет функционировать вот следующим образом. Будет определённое административное здание, офис, там будут работать квалифицированные сотрудники, и тому или иному заявителю нужно будет просто прийти туда, сдать необходимый перечень документов и ждать это ориентировочно от 3 до 5 дней для предоставления той государственной услуги. Когда ему эту услугу окажут, ему позвонят, он может прийти и забрать необходимые документы. Вот таким вот образом это будет работать. Абарҭ аминуҭқәа рзы иҳауеит Жәлар Реизарахь иалху адепутатцәа рсиа: Гиви Кәарҷиа, Валери Агрба, Баҭал Аиба, Лаша Ашәба, Рауль Лолуа, Ахра Абыхәба, Беслан Смыр, Александр Ҵышәба, Левон Дашьиан, Дмитри Гәынба, Наталиа Смыр, Валери Кәарҷиа, Алмысхан Арӡынба, Илиа Гәыниа, Винор Бебиа, Асҭамыр Лагәуа, Каха Пертаиа, Инал Ҭарба, Таифун Арӡынба, Аслан Бжьаниа, Алхас Аџьынџьал. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Иахьа 120 шықәса ҵуеит Аԥсны ахақәиҭра азықәԥаҩ Уасил Лакоба диижьҭеи. Нестор Лакоба иарӷьажәҩаны ивагылаз Уасил Дмитри-иԥа харада ахара идҵан дҭадырхоит 1934 шықәса рзы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Иакәыб Лакоба еицырдыруа аԥсуа револиуционер Уасил Лакоба димаҭәоуп. Иара уажәы аиқәыршәара даҿуп иабдуи ивагылази рҭоурых атәы зҳәо акьыԥхьымҭа. Лыхны ақыҭан ииз Уасил Дмитри-иԥа ареволиуциа аидеиақәа дырзықәԥаҩын, илаԥшҳәааи идыррақәеи ҭбаан. С начала жизни всю жизнь лейтмотив «Свобода Абхазии». При всём своём интернационализме, это человек, он пол Европы объездил. География его движения, так сказать, и действия политического, и военного, и так далее, очень большая. Это и Подольск, и Польша, и Венгрия, ну, я не знаю, Тбилиси, Петербург, Москва, весь Северный Кавказ, очень большая такая биография и, значит, маршруты. Это в его 19-20 лет. Он начинал с идеи свободы, ну, по-другому, в общем, Нестор, он зрел, всё прочее. Ну, и сам тоже самосовершенствовался в этом направлении. Уасил Лакоба Аԥснытәи ареволиуциатә гәыԥ Кьараз аиҿкааҩцәа дыруаӡәкын. Он один из создателей и организаторов, и руководителей Кьараза. Это Национально-освободительная армия абхазов. Командир кавалерии Кьараза. Учитывая, что Кьараз состоял на 90 больше процентов из конницы, кавалерии, это значит, фактически он командовал. Иҳаҩсыз ашәышықәса 20-тәи ашықәсқәа рзы Уасил Лакоба маӡалатәи ареволиуциатә усурақәа мҩаԥигон. Дыҟан Аԥсны аҽтәы арратә полк аиҳабыс, ареспубликатә милициа анапхгаҩыс. Абри аԥсуа ҭоурых аҿы абриаҟара зааԥсара дуу, аилкаара ӷәӷәа змаз арраҿ аиҿкаара, аибашьроума, арра реизгароума, аниоума, ариоума, аԥсуак аӡә дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Лакоба иҩны музеис иҟарҵар рҭахуп. Убри ҳахаанхар, абри аҵаҟа аиҳабыра сырҳәар сҭахуп, убра ҭыԥк ҳзалырхыр, абас еиԥш иҟоу ирызку аҭоурых убра иҿы еизганы ауаа инеины иахәаԥшуа, иргәаладыршәо, аҭҵаарақәа ҟарҵо убри ҟаҳҵар сҭахуп. Дикая дивизиа ҳәа ахьӡ зманы иҟаз убра Абхаз сотниа еиҳабыс даман. Уи ашьҭахь абра ақырҭцәа, аменьшевикцәа рара Аԥсны ианалыргала, абра дырҿагыланы деибашьит ӷәӷәаны. Знык дҭаркит, даҽазны дырхәит. Лакоба иҭакы, аԥсуаа рҭакы дадгыланы аӷьараҳәа деибашьуан, убри ихақәиҵт, рыцҳа. Уасил Лакоба ддырбаандаҩит, харада ахара идԥхьаӡалан, дҭакын Қарҭ, уаҟа ауп дахьҭадырхазгьы. Он отказался от услуг адвоката, отказался, понимаете, вообще от последнего слова. Но потом, впрочем, сказал, говорит, если суд мне позволит говорить сидя, потому что они истязали их, понимаете, то, значит, я, говорит, скажу пару слов. О, суд, говорит, конечно, Бериевский суд, палаческий суд. И он вот буквально фразу сказал: «Я, говорит, всю свою здоровую, чистую кровь отдал в борьбе за свободу Абхазии и советскую власть». Уасил Лакоба иеиԥш убасгьы ақырҭқәа дҭадырхеит иԥшәмаԥҳәыс Шьамина Кьахьыр-иԥҳа Бениа. Аԥсны ахақәиҭра азықәԥаҩ Уасил Дмитри-иԥа Лакоба данҭадырхоз ихыҵуан 40 шықәса. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ицәырҵит даҽа хәаҷахкык, Аԥсны аԥсабара аԥхасҭа азҭо. Уажәазы ашәарҭа ӷәӷәа иҭагылар алшоит акурорттә ҭыԥқәа зырԥшӡо апальмақәа. Аԥсны апальмақәа шәарҭара иҭагылоуп. Урҭ зфо пальмовый долгоносик ҳәа изышьҭоу абжыҟаԥшь амшын Еиқәа аԥшаҳәахьы иқәнагалеит Италиантә. Ахәаҷ абжыҟаԥшь апальма ада даҽа ҵиаак афом, аха убри аан иҳәатәуп апальма ахқәа зегь шыԥхасҭанатәуа. Иаҳараӡак проблемас иҟоу, иара апальма кылҵәаны аҩнуҵҟа иҭаланоуп ишафо. Уи азыҳәан иара апальма аҩҩара иалагаанӡа иунарбаӡом. Иара аҩҩара ианалага ашьҭахь уажәшьҭа егьузыҟаҵаӡом, избан акәзар апальма аҩнуҵҟатәи агәыцә ҭыфааны зегьы анафалак ашьҭахь иара аҩҩара ианалаго. Абжыҟаԥшь раԥхьаӡа акәны Аԥсны иахьцәырҵыз Гагра араион аҿоуп. Иара ахаҭа ахьыԥыруа иахҟьаны уи аанкылара уадаҩуп. Уи апальмақәа рбыӷьқәа рҿы иахьаанахәо зехьынџьара ахҵәара ақәшәоит, нас ибылтәхоит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аекологиатә аинститут аиҳабы Роман Дбар иҳәеит, макьаназы акагь змыхьыц апальмақәа химиатә препаратқәа рыла рыхәышәтәра шалыршахо. Урҭ апрепаратқәа арекомендациақәа ҳамоуп, изҭаху иара арекомендациақәа раҳҭоит, ахимиатә апрепаратқәа аконцентрациақәа зегьы ишахәҭоу еиԥш, иара аамҭа инаҭахугьы убри зегьы раҳҭаратәы иахьатәи арекомендациақәа ҳамоуп. Ари ахәаҷ ибжьнаххьоу апальмақәа рхыԥхьаӡара шьҭа имаҷӡам. Раԥхьаӡа акәны абжыҟаԥшь гәарҭеит Шәача. Гагра араион иаҵанакуа аԥсшьарҭа ҩны «Солнечный» азааигәара иҟоу апальмақәа рыбжеиҳарак абжы иԥхасҭанатәхьеит. Роман Дбар иҳәоит арҭ ахәаҷақәа Гагра иҟоу Ольденбург ипарк аҟынӡа инеир, уаҟа иҟоу апальмақәа рус шыцәгьахо. Гагра апарк араион, Принц Ольденбургский ихьӡ зху апарк аҿы аусқәа дуқәа мҩаԥгатәуп, избан акәзар, уа инаанахәа абри амшын ихаԥну, абульвар ахьрымоу, изырԥшӡо апальмақәа рцәыӡыр ҟалоит. Абжы ҟаԥшь ԥсабаратә лахҿсахьа ҷыда амоуп, ԥшшәыла ахьӡ ишаҳәо еиԥш, аҟаԥшьрахь ахы хоуп. Ахәаҷ абӷаҿы улаԥш иҵамшәо ашәытәтәи еиқәаҵәақәа калаԥсоуп. Апальматә рахәыцқәа рыла ауп абжы аҭра шыҟанаҵо. Аекологиатә институт аиҳабы Роман Дбар дазааҭгылеит апальмақәа хәтәышьас ирымоу аметодқәа ишреиуоу административтә метод. Административтә метод захьӡу уи нас апальмақәа, иаҳҳәап, аҵиаақәа ҿыц Аԥсынтәыла аиҭаҳара азыҳәан иаарго, убарҭ Ԥсоу аҳәааҿы ишахәҭоу еиԥш иҭҵаатәуп, ахәаҷақәа иамоу, иамаму, избан акәзар, дара уамтәуп ихаз. Аԥсны азы ари шәарҭара дууп, ҳақалақь зырԥшӡо аҵиаахқәа рахь иахыԥхьаӡалоу апальмақәа аԥхасҭа ду роур алшоит. Урҭ хылаԥшрада иаанхар, акурорттә ҭыԥқәа зырԥшӡо ҳәа рацәак акгьы аанымхар алшоит. Нал Шьхьанџьариа-иԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа иԥсы ҭазҭгьы 62 шықәса ихыҵуан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит Мушьни Хәарцкиа изку Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтәи адырраҭара. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иахьа Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ақәа леиуеит. 14-16 градус рҟынӡа иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала ажәабжьқәа хыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.